Hola, soy Daniel y recuerda suscribirte a nuestro canal. Son muchos los tópicos que rodean a los borrachos. Seguramente has escuchado eso de que los niños y los borrachos siempre dicen la verdad. También se dice que cuando estamos bebidos somos menos vergonzosos y no nos importa tanto saltarnos las convenciones sociales. Este vídeo viene a demostrar si hay algo de verdad en estas afirmaciones o solo son leyendas urbanas. Es habitual que ante una fiesta en la que nos hemos pasado con el alcohol, al día siguiente, cuando alguien nos recuerde alguna de nuestras actitudes, digamos, eso fue por culpa del alcohol. Así que hemos acabado creyendo que las bebidas de alta graduación tienen el superpoder de destruir nuestras inhibiciones y hacernos actuar de una manera que en condiciones normales nos avergonzaría. ¿Pero realmente es así? Los científicos se han empeñado en llevarnos la contraria. No se trata de que cuando estemos seamos el Dr. Jekyll y al beber alcohol nos transformemos en Mr. Hyde. Algunos estudios han concluido que el verdadero efecto del alcohol sobre nuestro comportamiento no es otro que sacar a relucir nuestra verdadera personalidad. Al consumir estas bebidas dejamos al lado todas esas máscaras que usamos en el día a día para ocultar aquellos aspectos de nosotros mismos que nos harían más vulnerables o que creemos que nos restan atractivo a ojos de los demás. Así, cuando bebemos, sale a la luz nuestra cara, la de verdad, la que solo dejamos ver con aquellas personas con las que nos sentimos cómodos de verdad. Por tanto, no actúas de un modo distinto cuando estás sobrio o cuando estás borracho. La única diferencia estriba en que cuando estás bajo los efectos del alcohol, bajas tus defensas y te permites ser tú mismo. Un equipo de la Universidad de Missouri y otro de la Universidad de Purdue se pusieron de acuerdo para investigar si realmente se daban cambios en la personalidad provocados por el exceso de alcohol. Lo que hicieron los científicos fue reclutar a cientos de voluntarios y a sus amigos más cercanos para hacer una encuesta. Les sometieron a un cuestionario con preguntas idénticas antes y después de haber consumido una considerable cantidad de alcohol. Paradójicamente, al analizar sus respuestas y las de sus amigos, los científicos descubrieron que no existía ningún cambio radical en las mismas, sino que los participantes en estado ebrio simplemente actuaban de una manera más extrovertida. Eso hizo concluir a los expertos que los cambios de personalidad que se dan cuando estamos borrachos, ya sea que te dé por hacer el payaso, convertirte en un hater o hacer locuras, la responsable última es tu mente, que te lleva a actuar de una forma especial. Pensemos, por ejemplo, en la clásica llamada de madrugada al ex de turno, generalmente aderezada por una importante cantidad de alcohol. Cuando la ruptura no está superada, puedes llegar a hacer este tipo de cosas de las que te vas a arrepentir la mañana siguiente, cuando lo que realmente hace falta es que aceptes la realidad, tu nueva realidad, y es que esa persona ya no quiere seguir a tu lado. Lo que te ha pasado a altas horas de la noche es que la bebida ha anestesiado tu capacidad de razonar, te dejas guiar por la emoción y consideras que escribiendo a tu antigua pareja o explicándole lo que pasó, podría reconsiderar su decisión. Lo sabes de sobra, pero no está mal que te lo recordemos. Este tipo de llamadas nunca traen nada bueno. También hay un estudio que explicaría este afán por contactar con los ex cuando el alcohol hace de las suyas. La investigación es de 2011 y como no existía WhatsApp, se analizaron las llamadas para concluir que cuando bebemos nos sentimos más seguros, más confiados. Detrás de este comportamiento también están las ganas de diversión, de saber qué está haciendo la otra persona, el deseo de tener sexo esa noche y, por supuesto, acabar confesando a tu ex que todavía sientes amor. El mito más famoso, a confirmar o desmentir, es si los borrachos son indiferentes a los resultados de sus actos. El psicólogo Bruce Bartolow llegó a la conclusión de que el alcohol no incapacita que controles tus acciones, pero sí genera que no te importe lo que significan. Para llegar a esta conclusión, cogió a dos grupos de jóvenes, el grupo 1 consumió alcohol, el 2 ni una gota y les puso a resolver ejercicios en un ordenador. Cada vez que alguno cometía un error, sonaba una alarma. En el bando de los borrachos no parecía existir preocupación por ese sonido delator, seguían adelante con su trabajo. Conclusión: las personas borrachas no reprimen ni controlan sus impulsos. Además, su capacidad de razonamiento parece que está más dormida o anulada. El lóbulo frontal es el que se ve más afectado por el exceso de alcohol y esto hace que las personas se vuelvan más impulsivas. Esto significa que cuando estamos borrachos y decidimos mandar un mensaje a otra persona o hacer esa llamada que no hacemos estando serenos, somos muy conscientes de lo que estamos escribiendo o haciendo.
La gran diferencia es que nos sentimos más liberados y apartados de las convenciones y, por lo tanto, no nos importan tanto las consecuencias. Retomamos la afirmación con la que arrancábamos este vídeo. Los borrachos y los niños siempre dicen la verdad. ¿Mito o realidad? 100% fiable no es, porque quien tiene niños sabe que los pequeños de la casa son capaces de decir una mentira cuando un castigo está en juego. Ellos no lo han roto, tampoco se han comido lo que quedaba de chocolate, pese a que las manchas de la camiseta los delaten. Demostrado que el dicho cierto no es, nos adentramos en la parte que hace alusión a los borrachos y que viene a significar que una vez que el alcohol corre por tus venas no te importa demasiado el efecto de tus palabras. Te vuelves impulsivo, como señalamos antes. Así que si alguien te pregunta tu opinión sobre algo, vas y lo dices, sin filtros, sin pararte a pensar si esa frase puede herir a la otra persona. Y lo mismo da si le estás diciendo a alguien que está horrible, como si tienes que confesar que no aguantas a la suegra. Luego ya a la mañana siguiente, prueba a simular que has olvidado todo lo sucedido, a ver si cuela. Los expertos tienen claro que el alcohol no nos vuelve más sinceros, sino que inhibe todos esos filtros que de normal lo acompañan. Así que no es cierto que los borrachos solo digan la verdad. Más bien al contrario. Puede suceder que en estado de felicidad etílica hagan promesas que no pueden cumplir, o que justo cuando el alcohol causa malestar en su cuerpo, se comprometan a que es la última copa que beben en su vida, cuando todos sabemos que solo será la última de la noche, con un poco de suerte. Otros investigadores apuntan al alcohol como un gran aliado para ser conscientes de la verdadera realidad que nos rodea. En el punto álgido de una borrachera, una persona puede incluso llegar a percibir los movimientos de la Tierra, algo que no ocurre cuando estamos sobrios. Esto sucede porque en condiciones normales ciertas personas del cerebro están adormiladas y se despiertan con el alcohol. Parece contradictorio, pero es así. Así que tendríamos que dar gracias a bebidas y combinados de este despertar que nos une con el mundo, nos enseña cómo es realmente. El proceso es gradual. Uno comienza sintiéndose eufórico ante la realidad. Ve todo más divertido, a la gente menos fea, la música popular más agradable, pero ese solo es el primer paso. Si seguimos bebiendo, cada vez veremos todo con mayor claridad. No estamos santificando el alcohol, ni mucho menos. El consumo excesivo consigue que nuestro razonamiento habitual se ofusque y que nuestros sentimientos se alteren. También nos hace sentir un menor nivel de empatía hacia el resto de las personas que nos rodean. Las consecuencias más importantes que tiene el consumo de alcohol es que nos ayuda a dejar de percibir el miedo. Por eso, cuando estamos borrachos, aflora nuestro niño más travieso que nos lleva a hacer cosas que no haríamos estando serenos. El riesgo de esto es que acabamos siendo temerarios, haciendo cosas que pongan en riesgo nuestra salud o nuestra integridad física. Más mitos asociados al consumo de alcohol que tienes que desterrar, te lo contamos aquí. El alcohol mejora las relaciones sociales. Lo hace en pequeñas cantidades, el famoso punto que conlleva euforia, desinhibición, te sientes más suelto y si eres tímido puede impulsar tu capacidad relacional. Es cuestión de tiempo que el punto se convierta en melopea, que acabará desencadenando efectos tan poco apreciados en reuniones sociales como verborrea, agresividad o movimientos descoordinados. Las bebidas alcohólicas tampoco facilitan las relaciones con el otro sexo. Pueden allanar el camino al producir desinhibición, pero si las cosas llegan a mayores, podría dificultar las relaciones sexuales al interferir en la excitación, provocar impotencia y disfunción eréctil. Si dependes del alcohol para rendir más, puedes acabar enganchado o con mono cuando trates de deshabituarte. Tampoco olvides los efectos del alcohol en tu organismo, disminuye los reflejos y entorpece la coordinación motora, algo que no parece muy compatible con la práctica del deporte. Tampoco es cierto que sacie la sed mejor que el agua, y que una cerveza después de un gran esfuerzo físico nos ayuda a reponer lo que el cuerpo ha perdido. Negativo, la cerveza no tiene esa función. Otro mito a desterrar es que el alcohol ayuda a dormir mejor. Lo único que hace es dejarnos cao, que caigamos dormidos nada más tocar la almohada, pero con un sueño de baja calidad.